Selagi madising-disingki, selagi magalaki, aja lalo na de tolo malleppai, ya, Bapak. Karena Bapak Ibu yang saya muliakan, onro pentingna yasengnge alleppereng, Nabi itu menyuruh seluruh wanita perempuan itu keluar dari rumahnya untuk hadir bersama okkoro onronna malleppa tae meskipun de'na sempajang. Shalli sunnata Idil Adha rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Tania pa yoro nasi yaddikeng yabbilangi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar. Iyanaro nasi pakkulik-kulik kapitu raka mammulangnge, wikkalima raka maduae. Itu kurang tepat. Tapi hadirin hadirat, kalaupun tidak ada kemampuan berkurban pada tahun itu, minimal manu tagere. Jadi, tabe ko engka tau melo tonroi, melo tulung, melo doangekki, sappa iyaro pabbere jama ladde. Mustajab doa. Sehingga ya ko engka masagena Bapak Ibu, akkaroba laloki. Iya, akkaroba laloki. Ya. Nah, karena itu juga nanti menjadi tunggangan istimewa dari kuburan kita menuju padang mahsyar. Jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai natopada sukkuru maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba apatiroanna nennia pammasena tu lodi maneng nassabari natopada engkaki ritu hadere ri lalenna onrong kaminang malebbi ri lebo'na lino, iyanaritu engkata hadere ri lalenna masijitta untuk papole tu siaregana amala madeceng, ya insyaallah mancaji saba natopada salama ri lino, makkotoparo mupe matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, salawat dan pappasalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de napaja mappatu-patukeng yasengnge deceng masse ri sininna tu umma'na, Bapak Ibu. Jamaah subuh dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna akorang malebbi'e, narampi ritu adanna Fuangnge makkeda, "Fasalli li rabbika wanhar." Assempajakki nakarena Fuammu muakkattai nennia akkarobaki. Dalam ayat ini, Bapak Ibu, engka dua parentana Fuang Allah Ta'ala ri maneng. Yang pertama adalah fasalli li rabbika, assempajakki nakarena Fuang Allah Ta'ala yakkattai. Menurut anre gurutta patafsirewe, salat yang dimaksud dalam ayat ini adalah sempajang alleppereng. Iya. Lebih khusus salat hari raya Idul Adha. Sehingga Bapak Ibu, perintah untuk melaksanakan salat hari raya itu secara langsung di dalam Al-Quran. Langsung Puang Allah Ta'ala mapparentangngi, Bapak Ibu. Berarti sempajang alleppereng itu de nawedding capa-capa. De nawedding dipandang enteng meskipun memang hukumnya hanya sunnah. Iya. Tapi de nawedding capa-capa. Makkedai sunnahmu. Karena hadirin yang saya muliakan, secara langsung itu Allah yang memerintahkan. Tania haddese bawang mapparentangi yasengnge sempajang hari raya, Bapak Ibu. Ya, insya Allah tidak lama lagi kita akan laksanakan secara bersama. Ya. Jadi narimakkuannanaro, selagi madising-disingki, selagi magalaki, aja lalo na de tolo malleppai, ya, Bapak Ibu. Karena Bapak Ibu yang saya muliakan, onro pentingna yasengnge alleppereng, Nabi itu menyuruh seluruh wanita perempuan itu keluar dari rumahnya untuk hadir bersama okkoro onronna malleppa tae meskipun de'na sempajang. Makkedai Ummu Atiyah, engka sahabat Nabitta riolo tella Ummu Atiyah. Ya. Aga naseng Ummu Atiyah, "Kunna nu'maru an nakhruja yaumal idi." Idi maneng naseng iye makkunraiye, isuro manekki massu lo malleppa. Namu de to massempajang. Misalnya makkunrai halangeng iyaro wettuero, atau mungkin nifas. Tetap itu Bapak Ibu isuro lokkoro hadir sideppena kuro to malleppe'i Bapak Ibu. Berarti penting. Iya, berarti penting Bapak Ibu. Bahkan hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaupun misalnya engka tau de nasempa lo masiji nasaba engkana ozoro'na. Nasaba melo muki galo malleppe nasai de nakasia ulle marigaga. Okko mana iya monro bolae, desi nasaba leppa iya taungnge. Padahal hadirin saya muliakan, sholat hari raya itu wedding ifogau secara sendiri-sendiri, okko ri bolata terutama. Ya, kalau misalnya ada uzur, engka uzurota. Jadi silakan sholat hari raya di rumah masing-masing. Nasaba iyatu sempajang lepperengnge sunnah ya berjamaahkan, berarti bisa saja tidak. Pada moto tarawih kan? Ya. Tarawih yang kita laksanakan dulu pada bulan suci Ramadan itu kan sunnah ya berjamaahkan, berarti bisa juga tidak. Nah, sehingga de nancaji alasan iyaro makkeda de ya walleppe iya tungnge nasaba de naulle lo masijie. Silakan di rumah. Aja na kosong sempajang lepperetta setiap tahunnya, Bapak Ibu. Nah, biasa tu engka beralasan makkeda, "Ya puna sia 5 taunna de nengka walleppe." Naseng magi? Heh. Tellu tomatoa ujagai ko bolae. De manna wedding salai. Uppanna salai luppe'no pole anu, bolae. Jadi hadirin saya muliakan, itu tidak menjadi alasan sama lagi. Wedding massempajang alleppereng tauwe di rumah masing-masing secara sendiri-sendiri, Bapak Ibu. Ya, termasuk jamaah haji kan. Jamaah haji itu ketika di Mina, itu sholat hari raya pada tanggal 10 Zulhijjah bagi yang tidak sempat ke Masjid Haram, itu secara sendiri-sendiri saja. Jadi makanya itu narekko loki haji, bangsana jamaah haji taiye, sementara persiapan untuk Armuzna, Arafah, Musdalifah dan Mina itu, iya ko lettui matu okko Mina, tanggal 10 Zulhijjah itu, ya, sabab wenni tanggal 10 Zulhijjah itu kita sudah berangkat dari Arafah, ya, menuju ke Musdalifah dan Mina. Sekarang itu dena nalleppa jamaah haji okko Musdalifah. Karena kenapa? Menghindari kepadatan jamaah haji, Bapak Ibu. Nah, karena dulu itu tahun 2023 waktu kami mendampingi jamaah haji, sampai jam 11 siang itu engka mupa jamaah ke Musdalifah karena macet. Padahal hadirin hadirat, seharusnya sebelum subuh engka manenni ko Mina. Karena kan Musdalifah Mina itu dekat. Tapi karena arus lalu lintasnya itu, transportasinya itu macet, sampai hampir duhur engka mupa jamaah kasi monro okko Musdalifah. Nah, begitu Bapak Ibu. Nah, sekarang ada namanya murur. Ya, sistem murur itu, ya, lalomi tekkoro Musdalifah. Sehingga biasanya itu kerikil-kerikil itu untuk dipakai maddempe memang sudah diserahkan di Arafah. Ya, kalau dulu kan di Musdalifah kan. Ya, begitu Bapak Ibu. Nah, jadi ri sesena jamaah haji tanggal 10 Zulhijjah itu disunahkan hanya melaksanakan sholat hari raya secara sendiri-sendiri di kemah masing-masing. Nah, itu. Jadi, dena menjadi alasan makkeda tellu tomatoa ujagai, ampe de nengka walleppana. Karena bisa dilaksanakan di rumah masing-masing. Ah, pakkutanana, niga na makkatobba? Dia apa ni si nasalakkai ko makkatobba? Ko mannenna maccamu? Tapi ko makkatobbai de caui. Jadi, nah, jadi begini. Khutbahnya hari raya itu adalah sunnah. Sunnah mi hukumna. Berarti bisa saja diri saya muliakan, orang sholat hari raya tidak mesti ada khatibnya dalam keadaan darurat ya. Ya. Dia nama dia ya, essa hukumna. Ya, essa hukumna. Ya. Ya, misalnya juga, ya ko kebetulan misalnya ko masijitta ye, Persis iyaro essero pura hubungi misalna, pakkatobba, tiba-tiba berhalangan tetap, ndak bisa hadir. De' apa gaga wedding makkatobba. Nah, apa biasa tu, tu de'gaga sadia ya. Apa de' tu nacoco makkeda, "Iko maneng menre, agi-agi mupau." Agi-agi mupau. Jadi, ya, sehingga tidak bisa hadir. Ya, jangan mi, jangan mi ada khutbahnya. Beda dengan sholat Jumat. Kalau sholat Jumat, hadirin saya muliakan, itu harus ada khatibnya, khutbahnya. Kan itu wajib, Bapak Ibu. Wajib hukumnya. Makanya itu khutbah Jumat itu lebih awal, mariolo ipapole ibanding sempajang Jumat. Nah, iya tosi ko sempajang leppereng, ya, senna, massempajang ki jolo nappa makkatobba ya. Makanya juga itu kalau hari Jumat, misalnya engka pakkatobbata terlambat, tunggu. Tajeng iye. Aja takkeda iko bana ko tu menre. Agi-agi. Tunggu, Ustaz, kenroni sawe mabbetti kasi banna motoro e. Nappe tempele. Itu kita tenangkan saja dulu jamaah, tabe pada seluruh jamaah, kebetulan pakkatobbata kasi engkani ekko Kadidi. Mabbetti banna motorona. Nakkeda taji-taji jolo setengah jam semua mau. Padahal ndak apa-apa ditunggu. Kan Jumat itu waktunya sampai asar. De'na marigaga majjumaki tette 2. De'na marigaga majjumaki sitengana 3. Kan belum asar. Tapi bulisa jamaah. Iyana purani mabbang, purani mappengumuman, na de'pi gaga lettu pakkatobba de'na. Tuli gilini. Ya. Padahal bisa ditunggu. Itu, Bapak Ibu. Karena itu khatib, apalagi ko pole mabela. Pole tega pakkatobba nasa, pole Sengkang. Namacawe ni, ya tunggu. Kecuali kalau misalnya dihubungi, kigani Ustaz, we, nappaka okko Tanru Tedong. Wih, mabela mupa. Sempat mupa untuk digantikan oleh yang lain, gitu. Tapi bisa ditunggu, Bapak Ibu, ya. Nah, itu. Jadi khutbah Jumat itu wajib, Bapak Ibu. Nah, malah hadirin hadirat, kalau misalnya isuro selle na de'gaga pakkatobba magala. Asengka moje weddikko tapi de' ulle tettongnge. Apa dia jena, kan? Maka khatib itu bisa duduk. Wedding tu tau makkatobba tudang. Bahkan wedding pakkatobbae leu. Kalau misalnya tidak mampu duduk, makanya itu tabe, saya mau komentari ini mimbar, ya. Sebenarnya itu mimbar khutbah harusnya naik dari depan supaya ko de' nulle tettong pakkatobbae, tudangi masih bisa dilihat. Ya. Ya, ko de' nulle tudangnge, wedding leu, masih bisa dilihat. Jadi makanya itu sebenarnya makanja tu ko mimbar ero maloppo elli, ya katu menre, ya, itu yang bagus untuk khutbah. Untuk khutbah, kalau untuk ceramah oke, begini bagus. Tapi untuk khutbah itu, itu yang bagus. Nasaba magi, pole yolo, nasaba ko lewi pakkatobbae, ita mupa. Tapi ko makkoe lewi, aga melo rita. Ki pakkatobbae naseng ki kuru lalo ro. Oh, mallekku. Sama dengan imam. Imam itu bisa duduk, Bapak Ibu. Ko de' naulle, hadirin yang saya muliakan, tettongnge, imangnge, wedding tu tudang. Bahkan ko de' naulle tudangnge imangnge, wedding leu. Purani ga imatta ko leu marimangnge? De', jangankan asal leu, tudangnge lagi de'pa. Padahal boleh, hadirin hadirat. De' namarigaga. Essa hukumna. Jadi hadirin hadirat, narekko engka misalnya imang de'pa namagala, tapi weddinni mabbaca, weddinni memimpin sholat, ya silakan sesuai kemampuannya. Jadi tudang imangnge, tettongngi makmungnge, wedding. Nah, Nah, jadi sininna to malebbi engka hadir itu penting ya. Nah, jadi kita kembali tadi ini, jadi sholat hari raya itu, namu de' nakatobba tauwe, terutama dalam kondisi darurat itu boleh saja. Jadi aja nakoso sempajang allepperetta okko bolata, silakan laksanakan masing-masing. Iya narapini wettunna sekitar misalnya menre'ni wettunna ero, momponi mata nasu sekitar 3 meter pole korona onre mompo, itu sudah masuk waktunya sholat hari raya. Malah kalau sholat hari raya Idul Adha itu isunnakengngi ifasija-sijaki ipapole, terutama iko tamani wettunna. Karena kenapa? Saba engka ibadah penting juga yang kita laksanakan setelahnya itu, yaitu ibadah kurban, Bapak Ibu. Ya. Yantu nassabari, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fasalli li rabbika wanhar," assempajaki nappa makkaroba. Nah, ini juga menjadi pembelajaran makkeda, iyatu karobae de nawedding ipogau yakko depa to pura massempajang alleppereng. Nah, tadi malam ada yang bertanya, saya kata ya, ini biasa kan berbeda Muhammadiyah dengan yang umum ya. Biasa beda satu hari ya. Nah, seppekoni ya nasa. Okkoka Muhammadiyah mendaftar. Kan? Maka, makkaroba. Misalnya hari Senin Muhammadiyah hari raya, sholat hari raya. Iya naseng bajanna pi. Nah, sementara hukumnya itu de nassa karobana tauwe, yakko marioli karobana ibanding sempajang lepperenna. Nah, sakana melo upogau iye. Apa yakko misalnya beda satu hari, mariolo koro, depa walleppa iya, nagere'ni tauwe karobaku. Jadi saya sampaikan begini caranya. Loki koro mewa ada panitiae, makkeda weddiga hari kedua pi tagere'i. Kan? Ya, ka patangesso muki wedding maggere karoba kan? Ya, tanggal 10 Zulhijjah, 11 Zulhijjah, 12 dan 13 sampai sebelum maghrib itu ya. Nah, itu. Nah, jadi sawa cocok tu pada yang itu melo ipogau. Ya, supaya tidak terlewatkan waktunya, Bapak Ibu saya muliakan. Ya, itu. Nah, sini tu malebbi engka hadir, jadi terkait dengan sholat hari raya ini, itu ya. Nah, kemudian ada yang penting. Di dalam sholat hari raya itu ada namanya takbir zawaid. Takbir zawaid itu pada rakaat pertama adalah tujuh kali kita bertakbir. Pada rakaat kedua lima kali. Itu namanya takbir zawaid, takbir tambahan. Nah, tabe. Takbir zawaid ini, iyapa ipogaui yakko puraki mabbaca doa iftitah. Ha. Jadi, purapi mabbaca doa iftitah, nappai baca, nappaki mattakabbir kapitu. Jadi, takbiratul ihram jolo, kemudian baca doa iftitah, terus kita takbir zawaid, yaitu takbir tambahan tujuh kali itu. Nah, kemudian tasbihnya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar itu, antarana mi iyaro pitue takabbere itaroi tasebbe. Jadi, de tu nattungke. Kan engka tu biasa mappagguru, biasa tu ko loki massempajang alleppereng engka tu menre tacceddi mappagguru. Jadi, aga istilahna? Muballigna ya. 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 Aga napau? Makkeda, "Ma'asyiral muslimina rahimakumullah," pada engkalinga manenni sallina sempajang alleppereng akkorobangnge. Shalli sunnata Idil Adha rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Tania pa iyaro naseng yaddekeng, yabbilangi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar. Iyanaro naseng pakkuli-kuli kapitu raka mammulangnge, wikkalima raka maduae. Itu kurang tepat. De nakkuaro sitongenna iye. Tasbihnya itu, de nattungke takabbere'na. Jadi antarana mi, jadi pura paki misalnya, katakanlah purani mabbaca doa iftitah. Saba itu sempajang leppereng tetap tu engka doa iftitahna je. Bahkan seluruh sholat itu ada doa iftitahnya, kecuali sholat jenazah. Nah, jakko sempajang to mate itu de gaga doa iftitahna. Jadi aja takkeda Allahu Akbar kabir ko pura mattakabbir pertama, ko massempajang to mate ki, ndak ada itu. Satu-satunya sholat tidak ada doa iftitahnya adalah sholat jenazah. Ya. Yang lainnya itu semua ada, engka maneng. Nah, kemudian, jadi purani membaca doa iftitah, takabbir ini, Allahu Akbar. Tidak mesti turun tangan. Nasaba magi ko nosi limae, wedding jai mattoja situ. Tiga kali saja itu bisa membatalkan sholat. Jadi, ya posisi begini, naik saja. Allahu Akbar. De'na mesti nonno. Apa nonno, paling mattoja-toja, kan biasa tu makkoro. Ya, sama juga dengan sholat yang lain itu. Kalau kita sudah iktidal, hati-hati ki, Bapak Ibu. Apa biasa tu, sami Allahu liman hamidah, no limanna mattoja-toja makko. Harus itu tenang. Ya, tenang ya limatta ko iktidal ki ya. Aja tatojangi. Ya. Dua apa natojang limanna? Itu Bapak Ibu. Nah, jadi setelah doa iftitah takbir Allahu Akbar. Baru kita membaca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Antarana mi takabbere. Sehingga kalau tujuh takbir rakaat pertama, enam mi tasebbena. Karena antaranya saja. Ya. Takbir ketujuh itu de'na gaga tasebbe munrinna. Pallaungenna mi itaroi tasebbe, Bapak Ibu. Itu penting untuk kita pahami. Nasai makko tomiro kasi ya wangkalingai biasa. Nah, memang biasa rumah riolo. Tapi ini penting kita pelajari secara baik, Bapak Ibu. Nah, sininna to malebbi ke hadir, pada rakaat kedua, bangkit dari rakaat pertama menuju rakaat kedua, Allahu Akbar. Tetap mutu jolo makkulimatta, napaki mattakabbir kalima. Nah, baru antaranya takbir lima itu dikasihlah tasbih. Jadi, yakko lima takabberena rakaat kedua, eppa mitu tasebbena. Ya, karena antarana mi taroi tasebbe. Ya, itu Bapak Ibu saya muliakan. Nah, ada begini. Biasa engka tau terlambat tama massempajang alleppereng. Labe'ni siare-are ritu takabbere nappa lettu. Sisenna tama, tellu mani takabbere nalolongeng rakaat pertama. Ya. Nah, bagaimana seperti itu? Kalau ada kasus begitu, tellu mani takabbere nalolongeng, pak lambat i kasi. Nah, kalau misalnya kita terlambat begitu, siagi-siagi takabbere ilolongeng, iya tonaro. Jangan ditambah. Weh, pangkata tu siapa aja mattakabbere, mabbacani Fatihah imangnge, Allahu Akbar. Maloppo apa je saddanna. Ya, siapa aja mattakabbere. Jadi, siagi-siagi ilolongeng takabbere, sikotonaro. Misalnya seddi mai takabbere rakaat pertama ilolongeng, sikotonaro. Bahkan kalau misalnya tidak ada mi didapat, bacani Fatihah imangnge, aja tu mattakabbere. Langsung bani takbiratul ihram, kemudian langsung mendengarkan bacaan imam. Aja tu mattakabbere. Karena tidak ada lagi yang didapat dari imam. Sebab magi Bapak Ibu, itu juga hukumnya sunnah. Sunnah. Nah, itu. Jadi siagi-siagi taratte ro takabbirena sikotonaro ya. Nah, rakaat kedua, biasa ada kasus begini. Biasa ero imangnge takkalupai tempona tokko pole rakaat pertama menuju rakaat kedua, langsung baca Fatihah. Nallupaiwi makkeda mattakabbere pale tauwe kalima. Nah, kalau ada seperti itu, kemudian iyaro imangnge mabbacani ritu Fatihah, aja natagora idi makmungnge. Subhanallah. Wah, mette koe, mette tokoro, mette tokoro. Subhanallah. Jangan mi. Karena kenapa, hadirin saya muliakan? Yakko gara-gara subhanallah, kemudian imamnya itu yang sementara baca Fatihah, naulangi takabbere, nalisu mattakabbere, nappani sala-sala tongenni sempajanna. Marusak, batal, Bapak Ibu. Batal. Nasaba magi dalam salat itu, Bapak Ibu, Yakko okkoni parellue monro, naluru lisuki papole sunnae itu batal. Batal ya. Ya, batal ya. Jadi aja na tagora. Aga na pale ipogau, iya tu mammekko bawanna. Iya, itu makko. Cuma memang kurang appalanna saba de ripogaui sunnahna sebagian, tapi itu sah hukumnya, Bapak Ibu. Sah hukumna iyaro. Sah hukumna. Jadi aja tagora maka subhanallah. Nah, kecuali ko de'pa na takabbere, itu masih bisa, tapi ko mabbaca ni asenna, maksud saya, de'pa na baca Fatihah masih bisa, tapi ko na baca ni Fatihah de na wedding. Ya, aja na tagorai. Ya, silakan mengalir saja. Nah, itu. Nah, hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam rangkaian sholat hari raya itu, itu ada namanya takbir mursal dengan takbir muqayyad asenna. Takbir mursal itu dimulai kita bertakbir setelah maghrib malam hari raya. Ya, misalnya besok hari raya, sebentar setelah maghrib itu mattakabbere'ni sampai dilaksanakan sholat hari raya. Itu namanya takbir mursal. Nah, jadi insya Allah matu iye kuwenni allepperengngi, ya, kita bertakbir mulai sudah maghrib sampai seterusnya sampai besok. Ya, jadi bagusnya itu jamaah yang bertakbir. Tapi mega biasa tau, wenni alleppereng aga mattakabbere, HP, MP3, kan? Jadi harusnya jamaah bertakbir sampai Isya, sudah Isya takbir lagi. Ya. Tapi rata-rata aga mattakabbere. HP mattakabbere. Ya. Jadi bagusnya itu jamaah langsung. Ya. Nah, itu sampai kita melaksanakan sholat hari raya. Itu namanya takbir mursal. Ya. Yang kedua ada namanya takbir muqayyad. Itu terutama pada hari raya Idul Adha. Ya, tega, kapan dimulai itu takbir muqayyad? Itu setelah sholat subuh tanggal 9 Zulhijjah, hari Arafah. Nah, jadi ko esso alleppereng Idul Adha nanti ini, wettunna mappamula te mattakabbere, ko pura subuh tanggal 9 Zulhijjah. Nah, tanggal 9 Zulhijjah. Ya. Nah, yang biasanya orang nanti setelah maghrib, malam hari raya. Oh, itu kalau hari raya Idul Fitri. Kalau Idul Adha, Bapak Ibu, itu dimulai setelah sholat subuh tanggal 9 Zulhijjah. Kan tanggal 10 Zulhijjah kita hari raya. Nah, subuh misalnya baja to malleppe. Tadi ini subuh, setelah sholat subuh kita sudah takbir. Nah, itu namanya takbir muqayyad, ya. Sampai tanggal 13 Zulhijjah, sholat asar. Sampai di situ kita bertakbir. Ya, takbir. Kalau jamaah haji itu, ya, ko purani massempajang loro tanggal 10 Zulhijjah, mattakabbere'ni. Ya, kalau sebelumnya tidak. Nasaba itu jamaah haji ye, sebelum hari tanggal 10 Zulhijjah, sebelum malleppe tau, sebelum duhur, itu masih labbaik Allahumma labbaik. Itu yang talbiyah itu selalu dibaca. Tapi ko purani massempajang loro, naselleini talbiyana mancaji takbir. Ya, Allahu Akbar, Allahu Akbar itu. Nah, itu kalau jamaah haji. Nah, sementara kalau kita ini yang di daerah masing-masing, makkeda mappamula subuh tanggal 9 Zulhijjah mattakabbere'ni, sampai tanggal 13 Zulhijjah waktu asar. Jadi, limangngesso ki tu mattakabbere kalau Idul Adha. Nah, kira-kira di Masjid An-Nur ini biasanya dimulai takbir kapan itu? Rata-rata pura mangaribi kan? Padahal sebenarnya itu sudah subuh dimulai mi. Tapi ko engka mappamula matu makkoro, engka sika makkutana, "Saba, baru si ye okko An-Nur." Padahal bukan baru, anu mittana. Sudah lama. Di buku-buku fikih itu banyak, hadirin saya muliakan. Ya, banyak referensinya. Ya, kung katanaiki, kaya niga pudaki, kadang katu biasa maccarama tudang. Iyaro pau iro, ada ji kitabnya, ada buku kita itu, ada buku saya, ya, ada kitabnya itu, bisa ditunjukkan. Ya, kayak gimana ke? Nah, kan begitu. Ya. Jadi hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu hari raya Idul Adha, Bapak Ibu. Nah, setelah itu engka ibadah yang mungkin sudah sering disampaikan terkait dengan ibadah kurban, Bapak Ibu. Ini saya mau sampaikan juga sebagai penguatan. Makkeda iyaro karobae, Bapak Ibu, adalah ibadah setiap tahun, bukan seumur hidup. Satu kali seumur hidup, bukan. Dena pada haji sibawa umrah itu cuma satu kali seumur hidup wajib. Kalau kurban itu setiap tahun, ibadah tahunan. Dan setiap tahun itu diharuskan kita melaksanakan kurban, Bapak Ibu. Ya, itu makkeda Puang wanhar. Hati-hati ketika misalnya ada kemampuan ta berkurban lalu kemudian de to makkaroba, bahaya. Engka bahayana. Ya, kita mendapatkan sanksi sosial dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, "Mau wajada sa'atan li ayyudahhiya, falam yudahhi, fala yaqrabanna musallana." Nigi-nigi masagena ri sesena untuk makkaroba, tapi de nakkaroba, makkeda Nabitta, "Fala yaqrabanna musallana." Aja na musuro maddeppe to makkoro ko masiji. Suruh menjauh orang seperti itu. Nagelliki Nabitta. Kalau kita dibenci oleh Rasulullah, aja natataji aleta nabantuki matu ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tidak bisa. Tidak bisa kita mendapatkan syafaat Rasulullah. Karena di situ sangat dibutuhkan syafaat Rasulullah itu nanti di akhirat. Ya, ko nagelliki Nabitta pada salama. Ndak ada, ndak bisa lagi. Jadi hati-hatiki, jangan sampai engka kemampuan ta makkaroba, tapi de to makkaroba. Fangka to tu biasa tau, iya ko irampengi karoba make galasanna. Sai manu, manu, menre agaga e. Bensingi menre, macam-macam lah. Tapi sisenna engka galu koro melo ibalu, nasa jojo jolo. Aja jolo falele, sanga dicauka na, berarti engka duitna. Ya. Iya ko karoba maddareke. Tapi ko galu, nasaba, iya pa mane. Aja mupalele. Berarti ada uangnya. Nah, sehingga hadirin, seorang seperti ini dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ko de nakkaroba. Magi na magelli Nabitta, Bapak Ibu? Karena begini. Begitu banyaknya pahala yang mau diberikan oleh Allah. Magi na de namelo malai. Siaga appalanna karobae, Bapak Ibu, tidak terhitung jumlahnya. Maka Nabitta, "Al-udhiyatu li sahibiha bi kulli syaratin hasanah." Iyatu to makkarobae napunnai yasengnge appalang pole karobana, tungke-tungke tassilampa bulu-bulunna, iwale nasaba seddi deceng bulu-bulunna olokolo ya. Nah, iwale nasaba seddi deceng, seddi deceng 10 appalanna. Na depa gaga kapa tau Rappeng, pura ritu bilang-bilangi siaga lampa'na ero bulu sapie yakkarobangnge. Atau engkana pura? Berarti magi dan degaga wedding reke, karena begitu banyaknya, hadirin saya muliakan. Aja na seddi lanro ale, ikko namua bawa suro rekengngi, cauki. Ai, de yaulle, makega. Berarti begitu banyak pahala yang akan diberikan oleh Allah kepada kita ini yang sebenarnya diberi kemampuan untuk berkurban. Ya. Kalaupun misalnya tidak bisa banyak keluarga ta masuk berkurban, minimal satu orang dalam satu rumah. Minimal satu orang dalam satu rumah. Karena kurban itu kan sunnah kifayah, artinya ko engka na ceddi koro itu sudah, ya, masuk mi semuanya. Ya, jadi misalnya lima ki sibola, engkana ceddi tama makkaroba, sininna lise bolata lolongeng manenni appala karoba. Ya. Iya. Jadi minimal satu orang yang masuk namanya. Iya, jadi narimakkuannaro, iya ko engka maka ri seseta, akkaroba laloki. Iya, akkaroba laloki. Ya. Kan Nabi itu setiap tahun itu melakukan. Bahkan Nabi pernah itu dalam satu tahun itu 100 karobana. 63 alena gere langsungngi, lebbina pangulutta Ali karramallahu wajhah. Magi na 63, Bapak Ibu? Napasicoco Nabitta, ya, umuruna. Jumlah umuruna Nabitta kan 63 tahun. Jadi napattungka, hadirin saya muliakan, iyaro gere'na Nabitta sejumlah dengan umurnya, Bapak Ibu. Nah, ini kira-kira ini situmpu toni ga umurutta sibawa karobata. Nah, sai de, nappa ke kalima iya. Nah, 50 ni taung umuru'na. Nappa kalima makkaroba. Jadi, harusnya kalau 50 tahun, ka 50 tahun makkaroba. Kalau ada kemampuan, ya. Tapi hadirin hadirat, kalaupun tidak ada kemampuan berkurban pada tahun itu, minimal manu tagere. Manu'na tagere. Ko de'ga kemampuatta makkaroba, manu tagere. Ko de' yulle makkaroba bembe, de' yulle makkaroba sapi, manu'na tagere. Tapi yakko manu igere, Bapak Ibu, tania gere karoba asenna. Aga pale? Gere manu. Gere manu. Ya, tapi ada pahalanya. Karena amal yang paling bagus, kata Rasulullah, pada hari raya itu adalah min iraqatid dami. Mappacolo darah. Jadi meskipun bukan kurban, tapi mappacolo darah ki iyaro essoe, betul maggere ki. Misalnya maggere manu'i, engkai manu'na. Ye engkai iti'na, gere iti. Ya, itu mendapat pahala. Pahala mappacolo darah. Jadi minim, tapi bukan kurban. Nasaba de natama bilangenna iyaro manu'e sibawa iti'e ifake makkaroba karena dua mi ajena. Nah, jadi itu ifake makkaroba eppa ajena. Jadi ko engka tau eppa ajena, hati-hati. Ya. Nasai paccaramainna tu natuju eppa ajena. Jadi begitu. Ya, tapi alhamdulillah sudah 80% ya, sudah proses penyembuhan ya. Barakka'na paddoangetta. Sebab saya yakin itu doanya pabberjamaah mustajab. Jadi tabe ko engka tau melo tonroi, melo tulung, melo doangekki, sappa iyaro pabberjamaah ladde. Mustajab doanya itu. Nangka tu tacceddi ta kampong, pasti engka ahli berjamaah di situ. Laoni madeppe tabe, la doangka. Mustajab itu doanya. Diterima doanya. Nah, di An-Nur ini, yang hadir subuh ini, banyak ahli sholat berjamaah. Ya. Laoni tudang, mellau tulung untuk la doangan. Insya Allah, natarima itu paddoanganna Puang Allah Ta'ala. Ya. Itu Bapak Ibu. Nah, jadi hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ya ko engka masagena Bapak Ibu, akkaroba laloki. Iya, akkaroba laloki. Ya. Nah, karena itu juga nanti menjadi tunggangan istimewa dari kuburan kita menuju padang mahsyar. Lengkap Bapak Ibu matu kendaraanta, ya. Nah, jadi de to manrasa-rasa. Naseppikkoni yakko pituki sibawa ero seddi sapi. Tadi to ga ajena mi matu itunang ya. Ade, itu nanti akan datang di akhirat lengkap semuanya. Namu pituki sibawa seddi sapi, lengkap matu kendaraanta iyaro tasseddi tau seddi kendaraan ya. Begitu hebatnya kalau kita berkurban, Bapak Ibu. Jadi kurban itu sebenarnya salah satu persiapan, ya, mobilisasi, ya, kendaraan nanti digunakan pada saat kita menuju ke padang mahsyar. Luar biasa, ya. Nah, kemudian Tabe. Terkait dengan kurban ini ada hal juga penting. Makkeda iyaro sikanja-kanja'na tu maggere e matu, iyaro tama asenna makkaroba. Iyaro makanja. Kalau mampu. Tapi ko de na mampu, de na mabiasa, bisa diwakilkan ke orang lain untuk disembelih. Nasaba pekkoni ko makkunrai maneng koro seddi kelompok? Pitu kelompok. Ya. Sebab, ya kan, rata-rata pitu kan? Ya. Ya. Makkeda, wedding iyaro makkunrai maggere, wedding. Sewedding maggere sapi, wedding. Ya, wedding. Ndak ada bedanya itu dari segi hukumnya itu. Essa gere'na itu makkunrai, Bapak. Pada urane. Ya. Jadi wedding tu maggere sapi, wedding maggere bembe, apalagi ko manu. Ai. Aja na. Ko engka manuta, Ibu. Oh, Ibu. Ko engka manuta madodong. Madoko topa. Aja na tobbirengngi pegawai sara. Idi na ganrusui. Ya. Apa iya ko yobbireng si pegawai sara, nessa si tu makkeda manu doko mi nagere bali bola. Idi nagere i. Aga niatna, akkedaki, "Bismillahirrahmanirrahim," uniakengngi ritu gere iye manue karena Allah. Bismillahi, Allahu Akbar. Selesai. Asa matau ka engka mattaneka makkeda kegi mutaro nyawana. Tania urusatta nyawae. "Qulir ruhu min amri rabbi," kata Allah. Pudangngi ko engka tau makkutana, "Yas'alunaka 'anir ruh." Ko engka taneki makkeda, maga-maga ero nyawae, puda bani makkeda, "Qulir ruhu min amri rabbi." Itu ruh adalah urusanna fuakku. Tania murusui. Selesai dia. Gitu. Iya. Ah, cuma hati-hati ki, Bu. Iya, ko maggere ki manu aja na langsung pettu ulunna. Saba iya ko langsung pettu itu haram di yanre ulunna. Nasaba massarangi pole lanro alena sebelum mate. Makanya juga itu tabe nanti ini pada saat kita kurban, manessapi matu mate sapitta, nappa talope, tapassarang, tapatallo sisa lanro alena sa magi, iya ko tuo mupi nangki patallo lanro alena, itu haram hukumnya. De nawedding dianre. Misalnya tuo mupi, tappa nasefa'ni iyaro poppanna seddi, iyaro poppanna haram hukumnya. Bangkai, Bapak Ibu. Bakke. Hati-hati. Pangkatu tu majaruju. Asa tellumu, engkana asa tellumu rinta ye, tajeng ai. Jadi de mana manessa matena ro gere'na, nambani napa maseka. Maega orderanna. Kan? Kan biasa makko dua tellu kasi mobbi mallope kan? Ya, itu Bapak Ibu. Nah, jadi hati-hati. Ah, sama juga misalnya di paggere manue, aja ta silalona pura tagere, depa namate, tapenre'ni koro wae rede-rede, itu juga najis itu. Bangkai, Bapak Ibu. Bakke. Nah, hati-hati. Atau engka dorong. Dorong nataro. Purana gere pertama koro. Tapi sitoppo-toppo. Gangka matanre. Yang dibawa itu, itu juga najis. Nasaba magi, wedding jaji mate, tania nassabari gere'na, tapi nassabari itenre ko sibawanna. Ko tenre. Itu bahaya. Hati-hati juga, Bapak Ibu. Makanya itu harusnya di tempat yang agak luas, longgar. Nah, manessapi mate nappa diproses. Ya, supaya tidak menghasilkan bangkai, Bapak Ibu. Nah, itu maderri malasaki dan sebagainya, ko pura yanre saba bakke metto mi yanre. Iya, bakke mi yanre. Jadi hati-hati, ya, hati-hati ki. Nah, hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian iyaro ko pura gere karobae, isunnakan itu ya sedekkang, ya, tellu tu tau wedding manre tu dalam karobae. Pertama, idi makkarobae, yang kedua, tau sogie, yang ketiga adalah orang miskin. Jadi itu daging karobae bukan khusus untuk orang miskin, bukan. Namu tau sogi, namanya hadiah. Ya, ko orang miskin, sedekah. Ya, jadi namu tau sogi wedding tu ya, de na pada sekke. Ya, ko sekke tau sogi yare de nassa. Tapi ko karoba de na marigaga. Apalagi ko engka tau sogi cia makkaroba, arengi karoba. Bara makkaroba toi. Pajinna memang ni. Itu Bapak Ibu. Nah, kemudian Aja lalo tabalui daginna karobata. Jangankan dagingnya, olina lagi bilulanna de' nawedding dibalu ri sesena idi to makkarobae. Ya. Makkeda Nabitta, "Man ba'a jildata udhiyati fala udhiyata lahu." Nigi-nigi bali olina karobana, hilang pahalanya. De'gaga pala karobana lolong. Jadi de' nawedding idi tau makkarobae balu iyaro bilulanna atau daginna karobata. Tapi kalau orang lain, misalnya engka tau lain, yarengi iyaro isedekkai bilulang, yarega daging, melo nabalu, boleh. Boleh. Nah, engka tu biasa panitia kurban, napasipulung iyaro bilulanna, nappa nabalu, nappa napatama ku masiji, de' nawedding. Hati-hati. Dan tidak bisa juga dijadikan sebagai gaji okkoro pallope'e, pagere, de' nawedding. Akhirnya iko ulunna bawang ni ku muala pagere. Pangka tu tradisi tasse di kampong, engka iyaro kampong, iye ulunna lettu koro anunna ro, naregere, tawana paggere. Jadi ko engka paggere magala-gala, maria-riawa nataro iyaro. Tapi de'gaga ko rappa makkoro ye, de'gaga ye. Nah, ada memang tradisi begitu. Nah, kalau dijadikan gaji, ndak boleh. Jadi makanya itu, ya ko makkamajakki untuk karoba, misalnya 2 juta, dilebihkan 2 juta 100. Supaya ro 100 sebbu, iyana ripake sebagai operasional dalam pelaksanaan kurban kita itu. Ya, iyako misalnya 100 lebbina tasi tau, 700 ya mana kan? Nah, kira-kira ko 700 sebbu seddi sapi melo maka mana jama dah. Ya, kira-kira kan, ko 700 sebbu gajinna ro. Ya. Ya, itu kan lumayan. Itu dikasih. Tapi kalau misalnya engka palope, purani yare gaji, tapi melo tokki parengi bilulanna, ndak apa-apa. Tabe engka pasidekka untuk bilulanna, pasidekka tania gajitta. Boleh. Nappa nabalu matu iyaro, wedding. Saba tania to alena makkaroba yaremmi ya. Itu. Jadi yang tidak boleh menjual itu adalah yang masuk anggota kurban, kelompok kurban. Ya namoko tau mattarimani pasidekka karoba, de' namarigaga nabalu. Misalnya engka ko Rappeng, we 10 kasi iyaro daging karobana, 30 kilo. Bisa dijual. Ya, bisa dijual. Nabalui 25 kilo. 5 kilo nataro. Naebbu maneng bakso, nati lokoro. Nappa berre. Itu boleh. Ndak apa-apa ya. Karena tania alena makkaroba, Bapak Ibu. Jadi hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terakhir kurban nazar. Ya, yakko makkarobaki tinja, itu de' nawedding yanre. Hilang hak kita itu 100%. Misalnya makkedai, yakko lulusu muka P3K, makkaroba pa iya taungnge. Wah, lulusu tongeng. Paruh waktu. Maka kurbannya itu hilang miliknya, de' nawedding nanre. Pokoknya 100% ya sedekah maneng. 100% ya sedekah maneng, Bapak Ibu. Ya, saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Oh iya. Kira ini masalah pakaian dalam sholat. Iya. Engka biasa mangkalinga ceramah itu tidak boleh dulu tangan dan kaki. Iya. Mohon penjelasannya. Iya. Jadi itu ko memang itu ko mabbajuki, de' nawedding ililling iyaro bajunna limae kan, ada limanna bajutta kan. Ya. Jadi misalnya ko massempajaki, taro mallempu iyaro, ya, ada yang memakruhkan, ya, memakruhkan hukumnya. Yakko malampe limanna nalurui lulung, apalagi ko ponco memeni ililisi, itu ndak boleh, ya. Tapi tidak sampai membatalkan sholat, ya. Ya, siboleh-bolehna makkeda, yakko mabbaju-bajuki, Aja ni gulung iyaro tasymir na asenna, gulung iyaro iye limanna. Ya. Jadi sebenarnya itu makanja yakko malampe limanna bajue massempajang. Ya, karena kita ini menghadap pada Allah, ya, kalau ada, ya. Ya, tapi kalaupun pakai baju pendek, sah juga sebenarnya. De to na sampai membatalkan, ya. Nah, cuma biasa ero ko bolana sisa tauwe, mabbaju caleppa-caleppa mi massempajang. Nah, sedde to kan mita ka. Ah, itu. Ah, jadi itu penting juga. Ya, bahkan, ya, biasa to kajajiang ko masiji e, ko mabbangi ro, baju, kalalo mabbang de na baju-baju. Purapi mabbang nappa mabbaju-baju, perlu majjenne dan sebagainya. Padahal itu azan, harusnya majjenne ki jolo nappa mabbang. Ya, begitu. Ya, biasa ero mabbang jolo, nappa lo majjenne. Ih, magi anggota? Iyatu pabbangnge, de nawedding massu pole masiji e sebelum terlaksana iyaro sempajang purae nabang. Jadi makkero hukumna hampir haram. Jadi itu pabbangnge mesti standby ko e ko purai mabbang. Purapi massempajang tempa wedding massu, itu pabbangnge sebenarnya. Ye, kecuali ada uzur. Pura mabbang tappa melo i lo WC. Ah, boleh. Nah, kemudian tabe iko mabbaki aja nakko lalenna kamarae mabbang. Pak, biasa tu ke masiji kan ke ruangan khususnya, ruang operator. Kalau bisa jangan. Nasaba iyaro ko kuero laleng kamarae monro mabbang, sakke kedona. Alamo de cekko dena HP. Allahu Akbar. Ma HP tu, ma Facebook e. Macam-macam. Nah, sama juga kalau misalnya hari Jumat, tabe biasa to engka masiji, engka ruangan istirahatna. Sementara makkatobba tauwe, okkoro laleng monro. Jangan-jangan ma Facebook ki koro laleng. Ya. Minimal WA. Sementara makkatobba tauwe. Itu juga hati-hati. Ya, sebab kadang-kadang kita itu tidak, ya, menganggap sesuatu yang berbahaya, padahal itu berbahaya. Nah, jadi kembali tadi itu, jadi memang bagusnya, ya, pakaian kita itu ya, diluruskan lah, dipalempu iyaro bajutta. Aja ni digulung ko massempajakki, ya. Nah, pura pa massempajang nappa igulung si. Karena kami itu tu stylenya orang, modele'na to tau mappake, iyana mabbaju lampe tette naleppi kan gayana biasa makkoro tauwe. Nah, itu boleh kalau di luar sholat, tapi kalau dalam sholat diusahakan ipallempui, Bapak Ibu, ya. Baik, saya kira itu. Terima kasih untuk semuanya, sehat-sehat ki semua. Ya, insya Allah mudah-mudahan nanti semua bisa hadir sholat hari raya. Makkotoparo makkaroba, insya Allah. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.